¿Sabías que en las profundidades del océano se grabó un sonido tan fuerte que pensaron que era una criatura gigantesca? En 1997, un misterioso ruido llamado The Bloop fue captado por micrófonos submarinos. Era tan potente que se escuchó a más de 5.000 kilómetros de distancia. ¿Una ballena colosal? ¿Un monstruo marino nunca visto? Algunos decían que era una criatura enorme, escondida en las profundidades. Otros incluso hablaban de leyendas como el Leviatán. Años después, los científicos dijeron que solo era un iceberg rompiéndose. Pero ¿sabes qué? Muchos no se lo creyeron y piensan que hay algo más allá bajo el mar. El océano guarda secretos que aún no entendemos. Y si te gustan estos misterios, suscríbete, hay mucho más por descubrir.